Awak ka mano kini, Mak? Kok pelok kamai. Jan cerewet bonu lah, Di. Ikuik jo lah den. Di masa dopan kiro barek ang. Nyo ngapo awak kamai, Mak, tapi sungai neko, eh? Tengok batang tumbang, tapanggang. Ambo tu nonggok di rumah lah, nonton TV sambil nyalontang. Yo ode, Mak, ayo, Di. Mandang mato ni, ha, saloe ko. Kecuali yang duo putiah itam tu, yo, den punyo dah. Tapi saloe tu, den punyo. Baru den boli pun tu, ang, untuk masa depan ang ni, tu, ang je. Untuk masa depan dek, jan ni, Mak. Nyo bilo Mak boli ko dek, apo guno Mak boli tanah tapi-tapi sungai ko dek, banjir ndak suah lai. Yo, dek, Mak, ang yo, Arding. Ndak untuk urang bisnis mah dah. Tengok nang rencana ni semua. Sabolah kanan ko, batua icek suak. Suduik tan, baterpak bek suak. Ha, jadi di tongah-tongah ko ndak bek walet cenanan dia. Iyo, godang tu dinya. Tapi dek, Mak, Mak. Setuju urang tu dia. Yo, demi masa depan ang itu ko di yuang, yuang. Ha, tu dek ang je. Untung ada pet ang. Nyo, Mak, tako tanah ko awak punyo sodo-sodo dia. Tapi apo tu dak sangko paga dinyo. Ndak lah, sangko bayia kurang ni dah. Yo ode, Mak Ayor, di. Tak lansai, tak lansai ni ang. Manjalan ka ang elok. Sabono tanah ri lah lansai den bolinyo. Tapi ang tukang magau ko di sakik jerik moriknyo badan. Anak tu sampai ko sudah baunyo. Caronyo sapo ang magau ni, Mak? Nico namo. Nico? Double C. Ai, dia memang penyakitnyo tu, Mak. Yo, banyak piti Mak kini yo, Mak. Kodai pono di umah tu. Ko tanah lah muli tanah lo. Yo, jago masuak den kini lah. Eh, tapi, den sobek ka Mak cik sadio. Koyong. Kan kini ni kan ado mah konser Coldplay di Jakarta tu. Sampai nonton tu, jadi sadio samo Ilham, samo Ijin. Oh, tiket. Tiket 11 juta nyo. 11 juta nyo, 11 juta nyo, nyo ang, eh. Yang rendah tu cuan tu kali. 11 juta nyo ang nyo. Deh, tenda. Hek, nyo tak ado piti lo. Ko tanah bisa moli deh. Iko deh ngomi ang balanjo tu, wih. Pokoknyo biak ado piti lo, Mak. Pokok den mintak den piti ka Mak kini nonton konser Coldplay ka Jakarta 11 juta. Indak, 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 ti, di. Nak kan nagiah ang piti 11 juta nyo dah. Nak kan dapek ang dah. Dah lah, pokoknyo mintak den ka Mak 11 juta. Banyak tu cita den kan den bangun siko leh. Nak mintak piti 10 juta nyo lo ang. Perlu tu Coldplay tu leh, Mak. Indak. Angkutan ketek piti 11 juta deh. Banyak dia. Pokok surek tanah rumah den jua untuak nonton Coldplay ka Jakarta. Ding, ngana cakap den tek, ding. Jan pangai wadul, nak kucuk jadi batu bata. Aku nonton Coldplay kan? Malawan jo ang ka den, yo, malawan jo ang ka den. Yo, pangoriak cakap den nyo, di nak dong nak manongon cakap omang ko mah dah. Nan ndak nonton Coldplay ang tu jo ang nyo atau ndak jadi batu bata ang di. Nonton Coldplay den mah. Nak nonton ang dai, maling kundang tu di apo nyo jadi batu di kutuk dah, Mar. Nan ndak jadi kutuk lah ang dai, jadi batu bata. Jan sampai jadi wisata siko suak. Nonton Coldplay ang atau ndak jadi batu bata di. Jadi batu bata. Nonton Coldplay dah. Nonton Coldplay dah. Yo, anak sorang nonton palawan. Kutuk-kutuk maknyo. Main kutuk-kutuk-kutuk aja. Baliak, baliak. Baliak tu lah. Sampai jalan dekat. Dek, mudah-mudahan kak lai laku kak kuah barang terbaru, ah. Susun lu. Mudah-mudahan lah iko laku, banyak tu kan. Mano tu. Baju lah siap, celana lah siap juga. Apo? Yo lah takonang sana apo sana leh. Promosi di sosial media lu, sana di TikTok. Nyo dek tiketnyo yang banyak di sold out pagi ko kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, bosku, selamat pagi. Jadi, bagi teman-teman yang mau celana, berlapisannya, leggings-nya atau kemeja, langsung aja ke toko, bosku. Untuk celananya, bosku, ini celana brandednya udah kita susun semua, udah kita seboran. Kalau masalah harga, jangan takut, bosku. Kita kasih harga murah banget, oke? Jadi, ini semua barang-barang branded, bosku. Kalau masalah harga, insya Allah kita kasih harga murah banget, oke? Onda murah, onda murah, onda murah. Dijual cepat, dijual cepat. No minus, no minus. Demi tiket cosplay kami jual. Ondanya plus-plus semua. Ayo, ayo, ayo yang mau beli. Dijual murah. Barang rancak iko. Barang bukik, barang bukik. Jadi, celananya semua ukuran kita sediakan, bosku, dan warna kita sediakan juga. Jadi, bagi teman-teman yang mau celana, langsung aja ke toko. Kita tunggu sampai jam 11 malam, oke? Ini alamat tokonya di Simpang Tiga Buntu Teroba ya, bosku. Ini nama tokonya Teroba Second. Kita tunggu sampai jam 11. Thank you. Barang murah, barang murah, barang bukik. Barang rancak iko, barang awak iko dah, rancak bana iko. Eh, bosku. Bosku. Jadi. Ah, kenapa tu? Kacau dah, bosku. Oh, ya, bosku. Barang bukik, bosku. Ah, ka mano, bosku? Apo diri anda ni, abih minyak? Ah, ndak abih minyak dah, bosku. Barang bukik ko jan ragu, bosku, lopeh kawa ka minyak, bosku. Jan ragu, bosku. Tapi tu caro lah, ka kodai ko lupo ado kini celana terbaru. Kalau masalah harga, ha, mantap. Kalau ukuran bosku banyak kini dia. Muah, ka kodai muah. Nan kini ndak den guna, bosku. Bosku ka main kuah, nan ndak bosku mali onda, jingu tak lu. Ha, onda murah. Ongko bisa dibicarakan. Nak manjua Honda, eh? Hei, itu je gini deh, bosku. Baju Honda kesayangan ko demi Coldplay. Ni nak pek hobo deh, bosku, deh. Konser Coldplay di Jakarta, tan. Nah. Ah, tapi caro nak manonton Coldplay. Ayo. Ah, tapi tu dah, bosku. Cubo tanyo lo tu jauh, cubo mayu, Pak. Yo, kok dijual ni. Yo, untuak opo mah dek awak samo awak, bosku? Ambo lotan ka bosku 11 juta gitu. Oh, 11 juta, eh? Ayo, bosku. Jadi, iko kan elok masinnyo. Ah, tengok dulu, bosku. Ini Honda aku tu lai lengkap sih, murah tu bawahnya. Kalau surek jan ragu, bosku. Pajak iduik, BPKB, lai STNK, lai BPJS, kalau sakik je lai. Oh, betul caro, eh. Ah, cubo lah tenggek lu, bos. Ah. Kalau iya, bos, ni kan. Cubo, bosku. Ah, dan mantap banyak. Oh, mantap. Yo, yo, yo. Ah, kan ganteng, bosku, kalau dah Honda tu nanti. Ah, yo, mantap lah. Bawa, bosku, yo. Oh, bawa, bosku. 11 juta nak bos buang dah, koi. Hai, yo tu dong, bosku tu. Kalau gua paling murah. Deh, ondeh, eh. Ada betul caro urang. Kalau om, bos yo. Ah, tu kau tambah lah, Pak. Kau tu, kau tu lah, tu dua leh Honda kau ni, paham? Nah, kan sudah ceto, dah aku tu sudah dua leh rangka, rangka. Harus tu ni, bos. Eh, eh. Jadi, bos, nak cakap aku caro dah, bos. Jadi, nak bali tontur, bos, yo. Ambo lah 2 bulan ko, ambo lah main pitih. Nak rencana nak pai nonton, nah, cosplay di Jakarta tu. Ciek, duo, tigo, ompek, limo. Ongko tenda 40 ribu nyo. Ompek kali limo, 200 ribu pitih, bo. 10 juta 800 tiket. Nyo re 11 juta. Ah, banyak kan cari lah. Yo deh. Jadi, kau tu tahu yang mana awak ni? Tapi tu caro urang minta maaf ni, bos. Dua tu lain tu bolu kan. Ah, minta maaf ni, bos. Oh, gitu ya. Yalah, kalau cando tu deh, bosku. Indak ado, bosku, kan. Sudah diimbau deh. Tanyo ka awak surek sodo macam deh. Jadi boli deh. Samo je urang. Kini bulan 5, acara bulan 11. Dek, nak takojo wak lagi. Ardi manjua sertifikat umah je. Lamo lo proses tu deh. Ilham dijua Honda deh. Tak lai laku tindak lo gak Honda deh. Hah? Ginjal ko kan duo nyo. Nak diguno bono mah raja, tapakai. Dijua 11 sajo ko deh. Dek, hah? Boleh nanya? Hah, boleh. Mau mandi, tapi handuknya kelupaan. Jadi? Ada handuk nggak sih? Hah? Handuk? Bentar. Handuk tu harganya di sini mahal. Tapi penyewaan ada. Berapa? 15.000 aja lah. By the way, dari mana? Oh, by the way lagi, dalam rangka apa datang ke sini? Liburan, bosan kerja, makanya liburan dulu. Kerjanya apa? Dokter. Ah, dokter? Ya. Eh, Dek, handuk tadi gimana? Eh, kalau masalah handuk, aman, Pak. Kalau handuk tu nanti free. Eh, by the way lagi nih, Pak. Emangnya Bapak dari mana? Dari Pekanbaru ke sini? Kok bisa ke sini, Pak? Sebenarnya aku orang Padang Sawah. Hah? Padang Sawah? Eh, mak lamiuk lagi. Urang Padang Sawah, Bapak, eh? Iyo. Eh, potang baso awak saya tadi. Iyo. Adik dulu, bahasa Indonesia. Iyo. Dulu situ teko. Eh. Iyo, Pak. Woi, anduak tadi bapanjang je leh. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, sinokom, Pak. Ah, Bapak kan minta tolong samo den. Oh. Ah, den nak minta tolong lo samo Bapak, dek awak samo awak ai mah kan. Ah. Cuma nang Bapak ka siko. Apo bendo deh? Ginjal ko deh. Eh, dokter lo nyinyo. Rusak, rusak, rusak. Tu? Tengok sebelah ko. Hah. Ah, ancak yang ko lah tu agak rusak tu. Ni dek, nah, tontu dia rusak tu. Dokter senior ko ye. Oh. Ah. Ah, tu dah, Pak. Nyo kini ni kan rencana ari dek nak nonton konser den. Ah. Konser Coldplay. Ah. Tapi biaya tiketnyo tu 11 juta. Piti den di kini yo 200.000 kini dinyo. Lai 10.800.000. Adek tu ti nak manjua ginjal kini. Tu ti minta tolong den ka Bapak. Oh, kalau tu ndak bisa caro rayo. Oh, tak bisa lo. Banyak prosedur harus di rumah sakit. Dek awak samo awak ai mah, Pak, tolonglah tek sakali ko deh, Pak. Ndak bisa. Lah tapepet ha, tolong tek ha, Pak. Ka rumah sakit langsung dak? Dek, ka rumah sakit lo lai. Dek, kalau ka rumah sakit dek ti lamo lo dek lai, Pak. Nyo lon lobiah copek lobiah baik lon, Pak. Ti tolong den tek lu sakali ko nyo, iyo nyo, tolonglah tek. Rumah sakit dah. Oh, ndek copek lah, Pak. Ayolah, mo, mo, mo. Oke, mah. Guliang, guliang, guliang. Mangapo lu guliang? Tapi tu ndak copek. Jadi ndak? Jadi, jadi, jadi. Ha, copek, copek. Iya, iya. Sabolah ko, ko usak, sudah tanah. Apo yang usak kagian? Iyo, iyo, konang dah. Lah. Lah. Eh, ko dah. Kok nonton Coldplay kan? Tak ingat tu. Sudah tangan sodo, surek pajak, iduik tau ndak? Anak tu tadi nak bode dah tadi, mampalamo awak. Ginjal ko kan lai duo nyo. Yo sabolah isa dek nyo. Nak iguno bono dah. Golak yo.